Hello guys, lokké anu video sopé appíng kumríksudung ngok Miri Buari YouTube channel sokké. Silo ngo puja kangkolo gípémna gítung émpidaggom sé ngo ukum dokké no video dém lattoma. Okko puja sop gípíngge sak video dém pak lattobona. Katok. Koi ko sato. Supak kumpabo émna ngolu idubo. Appíngé. Katíla duto. Prothom longé bí otok durma. Tok kumgela ngolu gílen dumbo. Sé ngolu yingné, ngolu lokop gíka. Je attar dam, pohang attar. Doang. Ice cream. Pohang ba misa mongol lu tadi. Ice cream donam lagang kapta hai kona sa. Ice cream kore i kongkang. Ngolu supak tulang ko pohang attar kore nam lagang. Sob dana. Kona putulang ko ready tobong ké putula bona. Supak ngolu aloi dokol gídung. Mane puja kumgela dokké sapori jaga sé. Rangkop Sapori émda mane ka amin dém Rangkop Sapori émta ya dém uppa sapori ngo mane hampa de idam nam kinmangai. Supak ngo silong kíta émpi sé gílapé kinu mane gadém hang kopada. Nolu katíla duto gad ollung sang gad kongkon andé hang kabe ya ako dokké sung sé sapori dak sapori dak wala kongkong lo édém dorko sapori sapori o banda. Sita ippo kai dam dam pi tani khut kapai dudak son. Posokan dak jaga dé mane. Jabo nong abo. Supak ngolu gípíng dubong gadopé. Sok késung gínam ko aipé bukarak gapé émpi supak asut ko pígamna dungkubo. Barika tanié aipé gígísako okobida dupé. Sé ngokké yingné, oi yingné o. Asin os pínggamma. Supak gad so gípítakbong. Émpé élé kékonala dung. Kato katsé émpé bin, hémpé kayém binman émpé kada asé sé émpé bidak. Ngolu gíkodubo. Bye bye. Odokké video dém sogolok lépo bomna médubong. Appíngé ayala kabilang comment panama, like panama, odokké subscribe panama. Bye.